Ada buka Jakarta. Maka jinoe na awak nyoe pakai bajèe. Hana beudé bak tahun-tahun dah dan kawan dah. Pulang Jakarta. Ya, jinoe gagah bajèe. Hana beudé. Pertama ni urusan Jakarta ya, urusan dia. Ya. Ya, bantu cara ni. Kata dia. Kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian, kiban bisa terkembali masalah Aceh kepada Aceh. Adik-adik dengar, kaum mak dan ayah sekalian asal surga, maka Aceh nyoe jih keu Panglima ABRI. Yang penting tanoh Aceh sejengkal tidak bisa hilang. Peue na lam tanoh Aceh? Peue na lam nanggroe Aceh? Uni Eropah, kaum muslimin, barokon rencana tamong u Aceh tidak bisa. Malah tsunami kali nyoe kai tamong. Pakon awaknyan bantu Aceh? Coba pelajari. Meunyoe meunan geutanyoe keumbali pelajari, bèk bangai. Bèk bangai, nyoe bèk baca koran di nanggroe bui peugah. Kita tidak politik. Ka bangai jih ulèe bangai. Nyan dialog lam TV, Metro TV One, beuleu ka nonton na bangai acara bèk bangai. Bèk nonton oka-oka. Ka maté ulôn nyan anime ka nonton lam TV. Nyan keuh ilmu laboh nyan ka leudah anime ulôn jameun. Ila dalam ilmu pernah leupuh hana jameun ka kawan nyoe. Anime, anime Allah. Hasbiyallahu min kulli syai'in. Cukup bak Allah ka berpegang segala sesuatu. Allahu yaqbidu kulla syai'in. Allah lah yang mengolah segala sesuatu. La yuqifu li amrillahi syai'un. Tidak bisa terhenti satu perbuatan jika Allah berkehendak. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Agama peugah, meunyoe sayang keu nanggroe Aceh, sayang keu rakyat Aceh, keukayaan alam Aceh, keukayaan nanggroe Aceh, di dalam tanoh Aceh dipeugah lé ahli ekonomi Uni Eropah, 15 miliar dolar setiap tahun hasil alam Aceh nyang iteubiet lam tanoh Aceh. Nyoe bila mana singoh kaum muslimin berbahagia berhasil, atra nyoe bandum tinggai di Aceh. 15 miliar dolar. Nyoe meunyoe lôn boh makna lé lôn, saboh miliar, saboh dolar 10 ribèe. Jadi meunyoe lôn sikat deungon rupiah 15 miliar dolar, nyoe hana lôn tu'oh bèk tapakai kalkulator, lôn peugah mantong misal. Kaum muslimin berbahagia. Uroe nyoe anggaran APBD Jakarta dikirém keunoe u Aceh. Tiep thôn preh daha u Jakarta, meupaké dewan keudeh untuk lakèe anggaran beuleu bacut masyarakat Aceh leutah hana leuweuet.